A gravar, só na grava. Já eu vou mostrar. Ele é nosso produtor. Nosso produtor, nosso cameraman. Lu. Ele é um dos atores. PJ. Mas a partir de agora, a gente chama. Aku kasi. Já fala. Aku mesti flow, nggak jenis flow. Lama aku tem chama gás. Eh? Aku sendiri dah malu. Mas tem chama gás. Sim, não sai na Tarrafal. Ele é minha marca. AJ Boss Music Image. Castelama. Ele meu. Ele é Tarrafal, pessoal. Quem que tem saudade, bata checa. Ele é Tarrafal. Chamou Senhor Nós Graciosa. Montanha mais famosa de Cabo Verde. Claro, depois de fogo. Aquele é Nós Graciosa. Já tô gel. Aquele de nós. Elefante no sono, retaro, topo ovo. Porque mundo cava, pe levanta, pe vem cava col. É de nós. E me AJ, claro. Os bad. Yeah. Nem começa com cena, mas se não começa, bota ficha, tô na abre. Já. Você tá grave? Ótimo. Eu tenho que usar, não. Eu amo gravata ainda, ainda com manga punho, com caça bombazine. Tem que bom. É bombazine, né? Claro. Por isso? É um único coisa. De meu é bambazine. É bambazine. De meu é bamba. Sim, é bamba. Bambazine. Hã? De meu é bamba, como é que me dá um espaço, sim. É te bamba, só. De meu é bomba, bota bomba. Nho carro ali. Eu vou cruzando, alguém vai me dizer bomba, ninguém que bomba, você não que bomba? Amor. Olha, ele é bomba, mas. A nho gravata ali, nho põe pra quê? Olha, sabe que são homens importantes. Não tem gravata. Ah, um homem importante tá põe gravata. Claro, moço. Aí eu tô com aquele traje, aquele vestimento ali, mas que chama? Aquele é fato macaco. Macaco? Macaco. Não, aquele é de mel, nho. Macaco, aquele é de Aquele é macaco. de macaco. Aquele é de mel. De macaco. Mole? Fato macaco, aquele Ele- de macaco. Aquele é de mel, nho. Nho, aquele começa a vestir naqueles tempos, 80. Naqueles tempos, 50. Nho, aquele aquele Eu- traje... Cor de macaco. antiguidade. Cor de macaco. Hã? Ah, o papo é macaco. A mim, macaco. É. Só na inteligência, nho. Aquele como é. Ah, Mi mas eu- inteligente mais que macaco. O é mais macaco. Ih! O é macaco. Não, a minha é macaco. Tá, muito é fato macaco. Aí eu é cacuma. Hum. Ah, a minha é macaco. Eu é cacuma. Eu não sou zof. Na morte, nho co então. Não sou zof, pô. Mas já, o que é Nho. que sei aquele? A mim chamava zof, O que é pô. que sei aquele? Eu vou ser mais mastinho do que pôr na calça. Cataputo. Não. Meus tempos de gosse. Que está assim. Homem de gosto. Ah, bom, o gato ele, ó. Boi, que de nenhum tempo pra já. E na minha identidade, de boa, nenhum. De mim nem. Boi, que de nenhum tempo. E na minha identidade, de que esse tempo. Ah, bom, nem tempo, porque tempo. Nossa, pai. A mim tudo tempo, mano. Na minha flor. Que check? Ah? A mim tudo tempo. Tá bom? Então? Boi, que de nenhum. Tudo tempo. Boi, que de nenhum tempo. A mim foi de antes. Ok. Não sei ser de gosse. Aquele camisa de Mim também estilo. E para amanhã tá estilo. Ah? Ah? Aquele camisa porque porque família que tempo. A camisa cheia de risco, risco de azul. Algo ires. Algo que você? Ires. Mano, eu vi de meu ali. Quadra, quadra. É o meu quadro, vou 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 Matemática. quadro, quadro. Matemática. Bem matemática. Matemática. Quadro ali? Bem reta. Então, sagrado. Bem reta. Olha, olha, olha. Não vou sentar, não vou sentar. Não vou, já não, já está, já está. Já me, já me ideia, já me ideia. Eu gravo? Hã? Não. Eu me aproximo ali, como você me assim, ó. Aí eu vou naquele... A única cozinha que você nunca boneco. Nho, aí eu tenho tabaco, cá? Tabaco. Aí o tabaco se panhou é mole. O que é tabaco? Panhou, tabaco mim é um curso que vem de fundo. Mas de ninguém desgraça da cheira, a mim cheira também. Mas que importância isso tem para a vida de um alien? Que importância? Não, mano. É que é importante, né? Um momento para Mi ta da algun i algun institutu na sidadi no. Mas é inportanti pamodi kila é nos tradison, sai? Nos tradison dja na txal é inportanti ki nos tanbe nu ka txal modi, sai? Ki nos tanbe nu miti txeral tanbe pa guarda kel kel li eransa, kel li komu un eransa ki nos grandi dixanu ku el. É tradison kel li. Ma nhu ta intende ma é droga? Droga? Droga. Pamodi ki nu ta droga? Ma tabaku é droga nhu. Pamodi ki é droga? É droga. Pamodi? Pamodi kes algen ki ta toma-l ta fika dipendenti a el, ta fika ta konsumi-l i si es ka konsumi-l es ta fika dodu nho. Bu ten serteza? Bo bo mi ka fika dodu. A nho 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 ta toma-l tudu óra? Ami? Ehe. Mi ta txeu kenha mas pretu asin, N ta poi oru, N ta stura, N ta pila, N ta txera. Kredu. Nho nho ta fabrika-l propi. Kuzê? Nho nho ta fabrika-l. N ta fabrika-l? Nha tabaku, nha tabaku N ka gosta. Gosi nu bai ma N ba bota nha nhas porkus la, un monti midju pamodi oxi N ka para na kasa i gosi li N ten ki pitadu midju li pa N ka ta ten kaska midju pa N da-s. Pa N da-s kel gosi midju li. Você entende? Ta gravando? Ya. Ação! Oh nha mãe! Pumba! Aí, ó, Es vida. Tranquilo? Compadre! Nha kumpadri! Anho kumpa! Tranquilo? Valeu! Eu não conheço! Eu não gostava! Kumpa! Eu não conheço, brother! Pá! Nhu sabe ke ko? Eu me gosto contigo! Gosto contigo? Oh, kumpa, saudade nhu também, amor! Keh, kumpa! Ka sta intende nho, kumpa! Kumpa, sena pa nu ku nho dexa kes familia go. Não, tudo direto! Sta tudu dretu? Ami N ka sai, purgasu go, ami N sta li ta sumara tempu. Sim, ku kes bandidu ke ta tumadu tudu kusa ka ta dadu na aria. Nho, ka nho fla? É si, si, sinhor. Anho, ma ki nho sta fala? Ma ki nho sta fala? Ken sta tudu dretu, kumpa. Anho, Ken sta tudu dretu. Ami dexa spixi pa pasa orari nho, N tene ure. Ma ki nho dexa pa la? Ami dexa tudu dretu, kumpa. Sim, kumpa. Familia sta dretu? Familia ma ki sta pa la? I sta tudu dretu. Não, sta dretu. Agora. Nton, kori tudu kori tudu dretu, nton. As águas lá no dia? Não, mi eu dou cada. Bu kumi mix? Não, mi mi sou eu machi. Mas? Sou eu machi. Gadu kanta kumpa? Ne, si ta kanta, ola boka ta kanta. Abo gadu ku fomi ta kanta kumpa? Não, gadu gosta ta kanta fora da hora que nunca sai. Nho, kudadu ku ladron ku nho. Não, ladron nunca sabe. Ami si bai, si bai ka ta ben. Kadu, bitxu di sim. Não. Korta! Ka ta benu. Ayo, ayo, ayo. Ami? Ina nka ben nou, mo. Nka ben? Ina nou. Sega nton. Nho. É modi? É nho. Tudu bon? É nho mi ten ki ta txiga más na óra. Nau, é ki kusa. Karu atrasa pa la. Nhu ben pé na txon, karu ka meste. Nau, N tenta ben pé na txon, ma spinhu frin na pé. Men ku pé ta si, ta sulubanku, sulubukubuku. Só si, kunpá. Ka da pa ben otu manera. Anho, anho kuzas, obi li. Nho. Papia, kumpa. Ngata nho, ato, kumpa, sem kusa di trosa, senhora ta fala, fala asuntu dretu, ki nu ta persebi. Ai nho, fala ma nhu pôr o kornu, nho. Kumpa, kes stória la, kes kusa di mintira ki Satana ta fla, nhu dexa-s ta fla so es. Ma nho, nha kumpa, ka nhu fla. Ami se mintira N ka sabe. Mi fladu. Fladu fla ka ta skrebedu. Eh, su skrebe bu ka skrebe. Su skrebe ku skrebe ku lápi dipôs bu paga. Nau. Sin. Ke ki N poi N ka ta tra. Kumpa, N obi fladu ma mudjer di nho sai di kasa ku otu omi nho. Fladu fla. Ken ki fla-u? Ha? Ken ki fla-u? Nho sai na telejornal. Não. Kel-li é ka si, nho. Má kel-li é ka si, mano. Si, mano. Kunpá! Kunpá! É ka si não. Kunpá! Ka Mi txora não. própi. Mudjer ta larga-m. Nho ka sta prontu. Nho ka ta odja li, ó. Nho fatu nho sta tudu ratxadu go. Não. Mamai bu mo kela. Keli é so da lungudinha es ta mo. Nho. Keli sta nobu. Nho ka ta mas mas nho. Nho sta nobu. Sta nobu me. Novu e ratxadu. Não, keli é moda di gosi. É moda nho. É moda. Ma kudadu kes ta moda di gosi li. Ta na moda di poi kalsa na ponta kadera ma nho ka ta poi tambe. É moda. Anho Ami nhu ka ta odja-m li, ó. Nhu ta kuradu, nhu ta kuradu, pô, nhu, nhu sta fora moda, nhu kuradu. Sta fora moda nhu? Kes moda li non si matxa. N ta mora matxa, N ta mora N ta dexa nhu. Nhu kuradu, anho ma ki nhu sta pa la? Nau, purkasu go nu sta ntuadu. Nau, mi tanbe N ta fladu ma, ma boi di nhu na nhu koxi pa la. Boi? Yang. No, é kiston go. Kumida ka txiga, agu ka ka txiga, txuba es anu ka txobi, nu sai. Na, debe Na ser. raboita boita, Na, ka na boita. Debe ser xatia. Xatia sin kupa. Xatia propi, purkasu go ten razon. Nhu ta nhu ka ta nhu nhu raspidenti. Di manera ka bo fika ku fomi sinau. No, nho. Kusa sertu go ki nu ten ki ranja otu forma. Ka simé? Nau, kel-li é bu Di nu prubléma. berefika kusa. Ami N ka ten banka di banka ten nada, N ka atxa. Nu ka ten nada, nho sta só na mundu. Ami só N ka poi roda só ma mas. É pa nho ajuda nho. Da ku kusa di vida, mori vida sta frustadu nho. Mi, ó ki nho mata nho txoma-m go. Ta txoma nho só. Txoma nho. Ó ki nho mata nho txoma-m. Asu. Sin. Korta, korta. Nho, N ten ma un dúvida ta. Dúvida. Nho das kel ora é so dúvida ki nho ta poi. Nho ten un dúvida stranhu. Nhu poi. Nho, pa nho kal ki é diferensa entri kriansa i omi bedju? Nau. Normalmenti kriansa é ka tãu diferenti di omi bedju. Pamodi omi bedju. Ten uns marés ki es ta fase un kusa ka katxol, ka gatu, ka porku. Kriansa tanbe ten uns marés ki ta fase kusa ka katxol, ka gatu, ka porku. Pur isu, tanbe ten un koxa di diferensa. Pamodi óki. Omi bedju ta stunka serena naris, tabaku na boka. Si, si, e kel kusa. Si nha poi mininu serena naris, tabaku na boka. E ta. E ta spirau dja ki nhu ta tontora ki N ka sabe. Kila ki diferensa. Kuz ki diferensa. Omi bedju tanbe. Ó ke ta konta nho kes kusa di antiguidadi, é kriansa ki ta xinta pa obi. Nhu ka pode atxa kriansa ta konta omi bedju kusas di antiguidadi. Bu ta ntende? É omi bedju, kila ki diferensa, omi bedju ki ta. Konta kriansa kuza di antiguidadi, kes kuza ki pasa la na futuru. La na futuru? La futuru? Di futuru! Antiguidadi? Sin! Nho, antiguidadi é futuru? É ke ki N fla nho, é ke nho ka ta ntende ki kuza li. Não, kel-li N ka ntende nho, antiguidadi é futuru? Sin, kes futuru, kes futuru. É antiguidadi, Kes ka? futuru ki nhu faseba. Não, kel-li é pasadu nho. Não nho. Ken ki fla ma é pasadu? N atxa, N atxa ta fladu. Nho, é ke ki N fla nho, é kel ka nhu diskuti. Nho, nhu ta konta mintira nho. Não. Nhu ta konta sin. Nton N ka ta fla nho nada más pamodi nhu ta fla ma N ta konta mintira. Korta. E ti katxor ta kre obi-m, ó ki N fla nho. Ma nho, N ten más un dúvida li. Nho ta karega dúvida. Hã? Não, nho, nho fla. Não, N tene sin. N ten dúvida di un sértus kusa. Pa nho, kuzê ki é filozofia, nho? Nho, anho nhu kai na nha pontu fórti. Mó? Filozofia, filozofia é Sufia. Sufia. Su, ah, Sufia. Sufia. Ih, ke mina bunita. Sim, nha, nha ta pergunta Sufia dimaxi. Sufia maxi, el ta fla nha. Ma ke Sufia? Sufia, filozofia. Sim. Filozofia, bu ka ta obi kes omi ku barba? Barba? Sim. Sim. Es ki ta fala so kuza. Ah, nho nton, nho ka ten barba? Nho é ka filozofia? Não, não, ami, ami é diferenti. Ah, bo é diferenti. Bo é kes mudernu. Exatamente, nho, nho é spertu, nho é spertu, nho. Ma nho ka spertu tanbe nau, pamodi filozofia. Sim, nho. É un palavra asi, é un palavra ki ta fala di monti kusa, má ka kes kusa. Ka kes kusa, otu kusa. Ta fala di un kusa, má. Sin, nho, kes kusa, nho. Sin, kes kusa, kes kusa, kes kusa ki nho. Kes kusa, nho. E ta fala di, e ta poi nho pa nho pensa nun kusa, má. Má ke ka kel? Ke ka kel kusa. Ah, pur isu ki na filozofia inda tinha so 12, nho. Sin. Pamodi N ta faze kusa ke ka kel. Sin. Nau, ka kel nau. Nau, N ta faze kusa kel kel. Nhu ten kel. N ka sabe splika. Nhu ten kel É konplikadu, nho. Nhu ten kel 12, ma é ka kel 12 ki nhu ten nau. Ah. É kusa ki N ka ta fla nho, ma nhu ta fase un kusa ma ke ka kel. Kusa. Nhu ta panha un kusa ma ke ka kel kusa. Nhu ta dar un kusa ma ke ka kel kusa. Nhu ta pensa un kusa. Ke ka kel kusa. Ma kel kusa go. Kel kusa ki filozofia ta fla pa nhu pensa. Pensa. Ah, filozofia é pensar! Filozofia é pensar, nho? Nhu ten un padás di razon, ma filozofia tanbê é pa pensa, é pa pensa. É papiar tanbê. Papiar, skrever, ler. Obi, anho nhu ta bai lonji. É ke ki N fla é kel. Ka nhu ben ku di nho. Obi. Sin, nho. Filozofia. É un kuza. Kusa. Kel kuza ki N fla nho. Sim, nho. Nhu ta ba pa li, ma é ka pa li. É ka pa li, nho. Ki nhu ke bai no. Ah. É pa li ki nhu kere bai. É la ki N kre txegaba, nho. Ma filozofia ta fla pa pa li. Ma é pa li ki nhu ta bai. Pa li ki nhu ten ki bai go. Ah, filozofia é kontráriu di kel ki é. Kontráriu di ki é. Filozofia é kusé? É kusé? El ta fla nho pa nho pensa na monti kusa. Kusa? Ke ka kel kusa, nho? Ke ka kel kusa? Nho, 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 nho. Pur isu ki N fla nho pa nho ba pergunta Sufia Maxi la. El ta fla nho, Maxi tanbe, kantu ki el ta pari Sufia? É ka Sufia ki el ta pariba, nau. Nho, ka nho fla. El ta pariba. Filozofia. El ta pariba filozofia. Se pai el ta pô-l nómi Filozofia, má Maxi pô-l nómi Sufia. Sufia. É un kusa ki ténpu ba pa li, má el é pa la. Pa la. Kel-li dja N persebe, nho. Éra filozofia. Sim, Má nho. el pô-l nómi Sufia. Sufia. El ba pa la. La. Pa li. Pa li. N ten uza kes Muitu ben, nho. Obrigadu, nho. Korta. Se vida é stranhu, é? Ná, é stranhu. Sin, vida é stranhu. Má ta dipende. Dipende di kuzê, amor? Ta dipende pó. Alvês, si bo é un bon pesoa, ta faze kuzas dretu, ô tanbê si bo é un ladron, vida é sábi pa bo. Nau, mo ki vida é sábi pa ladron, nho? Sin, pamodi? Splika la. Nau, ladron é intilijenti. Mo? Nho ka sabe. Tanbê, ladron é es. Sim. Ladron é ladron. Ma é es tanbê. Es é spertu, nho. Nho, i no ka splikaba modi ki é spertu, nho. Ngata pa nho, ngata, ngata pa nho. Ó kel ladron. Sim, nho. Ladron es é intelijível. Intelijível. Intelijível, nho. É intelijível. Nho, pa nho, pa nho kuzê ki é intelijível, nho? Ah, nho kuzê é intelijível. Intelijível. Es palavra la ta deriva di sufóksio. Su kuzê? Nha, nho, nhu fala kusa interesanti bo, mi kel-li N ka ta intende. Su kuzê? Deriva di un kuza sufóksio. Sufóksio. Pa nho kuzê ki é sufóksio, nho? Não, sufóksio é un foku, é un kuza natural. Ah, óksio. Sim, é ke kuza ki nha ta fla nho. É un kuza parsial. Saxu, saxu. Sim! Bitxu animal! Ti katxor ta kre obi nho. Nho, nhu ta pâpia sábi nton. Ti katxor ta kre obi nho. Su kuza sertu. Ami N ta anda N ta fla eradu. N ta pergunta kuza ki eu sei ma mi N ta anda eradu. Nha mi ki sabe. Ok! Nho, ami N ten dúvida ta. Nau, nhu pode fla-m. Nhu ta dúvida ta nka mi ta sai ku el. Ha? Nau, nhu pode fla-m. Sin, nho, ami N ten dúvida aserka di pensamentu. Na pensamentu? Pensamentu é un kuza pensanti. É un kuza ki nhu ten ki ta djobe mo ki nhu ta pensa. Pamodi ten anho mo ki nhu ta atxa di pensamentu. Bon, ami pensamentu N ta atxa ma é kusa ki ta ben li di dentu, ka simé? Bu ta rifleti, é algu ki ta ben naturalmenti, bu ta é tipu un perspetiva di algu, ma é subjetivu. Bu intende? Sim. Bu ta tene dentu bu menti, bu ta pensa algu kuza ki dja-mu. Bu pode planeja algun kuza ki pode ben kontise ô nau. Ka simé? Aserka di kila? Nau. Pensamentu é ka si nau. É ka si nau? Nau. Nau. Nhu ta, nhu ta, nhu ka spertu nau. N ka spertu nau. Pensamentu. Nau. Un kusa. Pensamentu é ke ki nha ta fla-u. É kel. É kel ki N fla-u pa pensa. É kel ki é pensamentu. É kel ki é pensamentu. Pa ki N fla-u pa pensa kel-la, é kel-la ki é pensamentu. Pensamentu di un kuza bon. Ó ku ta pensa un kuza bon, ó ku faze un kuza bon, é ka bon nau. É ka pensamentu. Ó ki é bon é ka pensamentu. Bon, é ta bira bon ó ki manda-u pa. Pensa, Pamodi nhu ta nhu ka spertu nau, nhu ka ten skola. Mi ki ten skola. Ó ki mandou pa pensa, ki pensamentu. Ó ki fasi mal. Anho, anho pamodi ki boi na nhu koxi? Ken fla nho nho? Pamodi boi pensa mas ki bo. E pensa. Anho nhu ka pensa. Ma animal ka ta pensa nho. Animal ta pensa sim. Ooh nho, kel-li é un daru go nho. Bu Kel-li é daru. un daru é kantu un sta la. Kantu N studaba un bês, na kes ténpu, nho, es inxina-m ma ki ta pensa é sô ómi. Nau! Ómi ta pensa, má limária mê ta ta pensa. Katxor ku gatu ta pensa, nho? Klaru ki ta pensa. Nho, pamodi, nho? Pamodi ki boi da nho koxi? Es pa instintu. Nau! É ka instintu. É xate ku nho. É pensa. É pensa. Pamodi nhu da-l fómi. El ta fla-m kel ómi. Kel é pensa. Kel ómi. Merese un koxi. É da-m koxi. É É da-u pensa. kel koxi. É pensa na kel koxi. É da-u kel É koxi. pensa é da-m. Sim. Ma é da-m é pensa. É da-u é N pensa. pensa. Bu pensa é da-u. E ka da-m? Kel-la ki é pensamentu. Kel-la ki é pensamentu. Kel-la poi, kel-la pensamentu boial. Corta! Fixe. Ya. Esse sim, ya, esse mesmo. É kel ki nu fla e kre. Não, esse mesmo. Ya. Esse mesmo fla gosta de, esse mesmo fla. Então se é kel então nu ta fla di bon então. Claro. É kel ki N fla é kel. Kel ki é di nos é di nos. Sim. Não, pegou assim. Não, mais ou menos. Que sim. Oi. Ok. Boa tarde tudo algen ki sta na casa. Nu sta ben em direto li na nos Kel ki é di nos é di nos. Mais un bes pa tudu nos ouvinti ki ta obi-nu pa tudu mundu fora, N sabe, y nu sa ta resebe nhos mensajen manenti manenti. Nu ta manda nhos un obrigadu pa nhos tudu ki sta la na kaza. Nhos kontinua ta skrebe-nu ki no nu sta li ta responde nhos tudu kuza. Oji é kel ki é di nos é di nhos. Nu sta li peranti dos kolégas, dos pensadoris. Li nu tene. Apresenta la na casa. Nhu ka ta poi. Muito bem, nhu ka ta poi. Li nu teni. Katayongu. Katayongu. Es sintam nes armonia i ki nu ta da pa kontinuidadi na nos programa. Dja nu sta apresentadu nhu ka ta poi ku Katayongu li pa nu pa nu ben dibati sertus asuntus ki ben la di kaza pa nhos Ki sa ta asisti-nu nes mumentu, más un bes N ta pidi nhos obrigadu. I nhu ta fla nha nomi tanbê. Nhu ka ta poi esi ka nha nomi. Di bo bu nomi ka ta fladu. Ok, nes es puntu nu ta para pa li dipôs nu ta fala. Nau, e ka ta fla, e ta fla si Da un nomi. kliki la. Si nomi. Ok, más un tema mutu inpurtanti tanbê. Pulítika. Os políticos roubam ou não roubam? Hein? Os políticos mentem ou não mentem? Hein? Os políticos fazem ou não fazem? Hein? Os políticos. É tema de agora. Nu ta kumesa pa nos pensador. Sima nu sabe, políticos é só mintiroso. Aes, nu sabe na ki área ki es forma? Na ki siensia? Nu ka sabe. Un siensia ki txoma makakolojia. Avê, kel é novu pa nha disionáriu. Es é só makakus. Maka, maka kuzê? Kakolojia. Makakolojia. Makakolojia. Ah, makakolojia. Sim. Sima N fla nhordas. Nu ka ta lenbu. Nu obi li. Pulítikus, es pê konsigi kes ki es krê. Es ta konta kada mintiradas i fatunxadas pa es konsigi. Es ta ngana povu, es ta fla ma es ta faze tal, ma es ta faze tal, i óki es toma puder, es ta fla si, Nhu tal ku xis tal, i ka ta faze kel tal más. Ntende? Sim, claro, nhu ten razon, pulítiku é só makaku, ma N ka daba konta si es ta formaba na makokokologia. Makakologia? Ah, makakologia. Sim, pulítikus é si. Es ta minti, es ta fase mundu fantuxada, ma tanbe es ta trabadja. Nhu kudadu la, pamodi pulítikus es tanbe pa es konsigi kes ki es kre tanbe es ta fase kila. Mas tanbe es ta fase un kusinha tanbe pamodi nes mundu li dja nhu sabe ma gosi ma si nu ka ten un kusinha di di kusa di baxu. Un kusinha di kusa, ma kusa ma ka ta bai. Nhu sabe, si ka ten kel kusa ma ka ta bai. Ka ta bai nau. Ka ta bai, bunitu kusa si. Si ka ten kel kusinha, si ka ten kel mô fitxadu tanbe. Es tanbe, es ta da mô fitxadu, es ta da. Sinhoris, ami N sa meste un bolsa, N ka ten dinheru. Nhu da-m un mô fitxadu. Nhu da-m. Es ta da-m tanbe. Klaru, muitu ben, dja nu obi pensadoris ta fala negosi di pulitiku. Muitu obrigadu pa nhos atenson, telespetadoris. Kel tema li ta fika pa li i nu ta volta na prosimu. Nton, más uma vez, bon dia, bo tardi, boa noiti pa nhos ki sta la na kaza. Nu sta ben da inisiu a nos prugrama propriamenti ditu. Nu ten li ku nos. Nu ka ta poi. Kada yon. Di mundu. Kemi. Nton nu ta da inísiu a nos primeru dibati, nos primeru intervenson ki ben la di kaza pa nhos, ki é hip hop, pa fala di pop i di rap. Kuzê ki é hip hop, mo ki surji, kuzê ki mo ki es sta undi ki ata bai. É kila ki é konversa des mumentu. Nu ta kumesa li ku. Nhu ka ta poi. Nhu ka ta poi. Nhu ka ta poi ta fala brevimenti sobri hip hop. Pa nho kuzê ki é hip hop pa nho? Hip hop? Sim. Bom, ten stadu ta fladu ma hip hop é di bandidu. Ma ami komu mi, N ten un un konhisimentu profundu di kes asuntu li. Komu mi tanbe antiguidadi, ami N ka ta poi kes kes kuza di hip hop li. Mi, ami nhas kusas é téra téra. Ami N fla na kuladera noi, hip hop fla mi bandidu é simé. Pamodi ken ki ta badja hip hop, ki ta kanta hip hop. É ka algen normal. É algen ki ta fuma, ki ta faze monti disparati. Ami na hip hop N ka ta apoia. Ami é funaná, moda kaldera, txaskan. Muito bem, dja nu ten opinion na primera primeru distaki di Nhu ka ta poi, ki ta fla li ma hip hop é ka algu normal, ma é ka pode ben pa sosiedadi, pa el ta apoia kuza ki é terra terra. Má nu ta ben obi opinion di. Katayongu. Katayongu, Katayongu pa bo kuzê ki é hip hop? Ami, pa mi, hip hop, ami di antiguidadi tanbê, sima nho. Má hip hop é ka di bandidu nau. Ó ku ta fala di hip hop, bu sa ta fala di un tradison tanbê. Di un tradison, é sima un flou ke kel di un tradison tanbê, pamodi hip hop, dentu di hip hop nu ta dipara, nu ta konfronta ku munti situason nho, situason di konflitu, di sabura, di festa, di tudu kusa nho. Dentu di hip hop nu ta odja munti kusa nho. Nu ta oia konfuzon, nu ta oia alegria, nu ta oia festa, manifestason, nu ta oia tudu kusa ki ten na mundu, nho. Hip hop é ka di bandidu no, nho obi li, nu ta bada ma di pode, ma é ka si, nho. Hip hop é ka kel-la. Hip hop é manifestason di kultura i tanbe. Katayongu, Katayongu provou, falou e disse. Ali e mostra klaru ma Katayongu e fala i e difende hip hop, ma hip hop e tanbe un tradison, ma e un kultura, ma e emoson, ma e alegria, ma e tristeza, ma e dor, ma e sabura. Pa Katayongu, nton hip hop e ben-vindu pa sosiedadi. Muitu ben-vinduzin. Ma, ma pa di, pa sinhor Nu ka ta poi. Nu ka ta poi, el e ka poi hip hop, el e ka ta poi, el ka ta poi. Ami na sosiedadi ka ta poi hip hop, pamodi hip hop nu sabe ma ta podu, ma ta kantadu, ma pa si hip hop é si. Bu sabe ma sosiedadi, ma maioria di rapazis ki ta kanta hip hop é rapazis ma badjinha. Rapazis ki ta droga, rapazis ki ka ten un bon konsetu, ka ten bon relasionamentu familiaris. Awa ta fla tanbe ma kes algen ki ta bisti sima N sta bistidu li tanbe, mostra-l, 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 ma kes algen ki ta bisti sima N sta bistidu tanbe, ma ta fuma padjinha, ma ta droga, istu é, Bu sa ta leba sériu ma ma kes ki nu xinta si, nu xinta, nu xinta ma hip hop, ma kes ki ta kanta hip hop ma ta droga, ma ta roba, é ka si. Apezar di kila, apezar di kila, es ta transmiti bon mensajen di kusa ki nu pode obi na kasa di xina mininu pikinoti. Muitu ben ouvintis, nu ka para di obi pa li. Nha profesor, dja nu odja ma es kuza li ten mutu di fla i mutu di poi i di tra. Nu ta dexa la nha la na kaza nhos ta diskuti sobri es asuntu, nhos ta da nhos opinion. N ta spera ma nhos intende es dos intervenson des dos Klaru! des dos pensadoris. Nu ta fika pa li da un kliki la putxa. Txal. Muitu ben, más un kiston ki ben la di kaza tanbe. Pamodi ki ten matxu, pamodi ki ten fémia na mundu? Pamodi? Hein? Kel ki ta faze más, ki ta faze ménus. Pamodi ki ómi ku ómi ta ranja un kunpanheru? Pamodi ki fémia ku fémia ta ranja un kunpanheru? Pamodi? Sino nos é kada un ku si seksu. Hein? Hum. Primeru ta bai pa el. Pamodi ki nu ten matxu ku femia na mundu, nho? I algen pergunta-m sin, Ai nu ka ta disfé? Matxu ku fémia pô riba mundu, bu ta ben faze otu matxu ku bu ta ben faze otu fémia? Hein? Sin. Ah. Abo si na so matxu ku homem ka ta Ka ta. ka ta nase otu. Muitu ben, kel é se opinion. Si na so fémia ku homem ka ta nase otu fémia. Se opinion. Agora, nhu ka ta nhon, bu ta da se opinion? Sin, klaru. Anos nu nase matxu, nu nase fémia. Ma mundu staba dretu. So mi ku nhas kunpadri li. Kantu era so matxu. Kantu ki era so matxu. Dipôs ki ben Maria, ki ben Juzefa, ki ben Juana, straga tudu kusa nho. Straga mudu. Ma mudjer é inpurtanti kel omi. Ma so mi ku nha kunpadri ta toma grogu ta. Deta na krubera ta labanta ta kubrinha baka é ka nada mata mi no mudjer tanbe é so da barulhu ki sta kansa omi kabesa tanbe. Se fokaliza nton dja nu ti bati pamodi ki ten matxu ku femia ta pensa ma na nhos kasa nhos pensa sima nos hein nhos intende-nu gosi tanbe nu ta perguntaba nos li nos pensadoris pamodi ki matxu ku matxu ta matxu ki femia ku femia ta femia n ka sa si nhos ta intende-m nhos intende-m. Es ta móre di mutus fémias, es ta bira pa matxu. Dja kómu es sô fémias ka sta-s dretu, es ta bira pa matxu. Nton bo, envês di paranja ku ómi, es ta paranja ku fémia. Juzé fla el, É fémia, mas kantu ku e Jó traze mudjer ka konforma-l, e fla, Nau, mi tanbe ten ki sprimenta mudjer. Nton dja e bira un na sprimenta mudjer tanbe. Ok, muitu ben, nu intende. Gosi nu ta pasa li pa nos pensador tanbe pa fala sobri es asuntu li. Sin, pamodi ki matxu ta matxa ku matxu i fémia ta fémia ku fémia. Si bu sai uma fémia ta fémia ku fémia pamodi ten kes fémia ki ta da pa omi tanbe. Kes fémia ki ta da so pa matxu e kes fémia ki ta fémia ku fémia tanbe. Ma el li ke fla nho? Nau, el fla ten kes matxu ki ta da pa fémia. Nau, el fla kel fémia ki ta fémia ku fémia pamodi fémia ta pensa na matxu. Nau, el fla, el si ke fla, si ke fla. Ma tanbe ten matxu tanbe ki ta da pa fémia tanbe. Ten matxu ki ta da pa fémia ki ta da so so pa dor so dor. Ma é ka si no, omi ten ki ser omi tanbe. Sin, sin. O ki kes matxu da pa fémia nho é so ku matxa ku matxu ki ta rizulta. Bon, la na kaza nu spera ma es intende, anos é ka kontra. Nos é kontra? Nau! Kada algen ku se vida. Nau, más ô ménus. Más ô ménus, má kada algen ku se más ku ménus. Na mundu nos tudu é más ku ménus. Nos é ka perfeitu. Ómi ta era, mudjer ta era. Si bu atxa ma bu debe fika ku el, fika ku el. É sima ten más ku ménus ki ten matxu ku fémia. Sin! Mas, mas, altu la, mi N ka ta troka nun ómi ku nha muiel. Nhu ntende? Ka nhu yongu nau. Si nhu ata mantxa ku matxu, nhu ki sabe. Ka yongu manenti. Nton e si, nu ta para pa li pa kel asuntu li da un plaus. Ok, mas uma vez bom dia, boa tardi pa tudu nos telespectadores e gosi nu ta ben diskuti un kuza mutu interesanti, un kuza mutu interesanti, nu spera silensiu di nhos tudu la na kaza. Ki é pa nu tenta sabe modi ki kuza. Nu sai ma ten vida, tudu algen ta nanse, ta kria, ka simé, ta brup, ta disbrup, ma pur fin ta kaba dexa-nu pa móre. Nton oji nu ta fala aserka di kel dilema la, mórti. Pamodi ki algen ta móre? Pamodi? Nu ta kumesa pa nhu Luisin, el ki é. Nhu ka ta yongu. Nhu ka ta yongu. Nhu ka ya ya nhu ka nhu ka ta yongu. Ka ta yongu fala aserka di es katrástrofo li. Ka kuzê? Aserka di morti, pabia ki nu ta morti. Ah, morti. Na, no nu sabe ma nos riba mundu li ma nu sta txeu. Fokaliza, Ma nu, fokaliza. ma nu sta txeu. Ago, dentu bu kasa, bu ka ta kre pa bu sta pertadu, imajina bo si bu sta na mundu pertadu. Ó ki algen dja nase, e nase, e nase ki ka ta more, nu ta perta den mundu li. Nu ta fika pertadu ki nu ka ta konsigi da un pasu pa li. Disfokaliza. Nu ta perta, nho. Purtantu, sin, pa fokaliza go. Fokaliza. Pa fokaliza go. Si nu ka more dja nu ta fika tudu enbastidu di me ka ta da. Purtantu, nos me nu ten ki ta dese kunpanheru pa pode distranu kunpanheru di pe. Kel-la ki algen algen ten ki ta more tanbe. Muitu ben. So pa intermedia, li nhu ka ta yongu kaba di fla ma algen ten ki more ki é pa da spasu pa otu algen nanse. Pa mundu kada algen algen ta ta nanse, ta ta more, more algen ka ta ta nanse. Sima ta bai ta ben. Nton li gosi nu ten pasa pa nos otu pensador, ka simé? Sin sinhor. El ta da se opinion aserka. Sima nu fla, nu kaba di obi. Mundu sta pertadu mé. Mundu é pikinoti. Imajina gosi tudu algen ki nase fika móre. Dja, mas kontu nhu ka ta djungu fla, ten ki móre. Mas, nu observa un kuza li, é ka ben ben nu nu ta móre pamodi mundu sta pertadu mé. É pamodi. Es fokaliza. É pamodi anhos riba mundu li sta txeu maldadi. Nton, Nhordes fla ma ken ki nase maduru ma ta móre un dia. Pamodi nos é sô malkriadus ku malkriadus ku malkriadas, sen ruspetu pa Nhordes, pa kuza ki Nhordes ta fase. Nu ta fase kuza dretu pa nu ta dana, i el fla ma pur isu nu ta móre. Mutu ben, dja nu sabe modi ki algen ta móre. Abo ki algen móre, pa undi ki ta bai? Undi ki ta bai modi? Sim, pa undi? Pa undi ki bu ta bai? Ta fladu ma un algen ta fla ma ta séu, otu algen ta fla ma ta infernu. Na opinion, pa undi ki algen ta bai o ki móre? Algen no ki móre, e ka ta ba nun kau, ma e ta bai. Nen e ka ta ba lonji nau. E ta ba ti baxu la sin. No baxu la sin ki ta fika me. E ka ta nun kau nau, ma ke ta ba séu. Sin, pamodi ki ta séu? E ta fika di me. Korpu ta fika di baga-baga ku kusas. Kusas? Sin. Muitu bon. Kel-li é se opinion. Gósi nu ta djobe li ku nos Otu pensador, el ta fala aserka di undi ki algen ta bai oki móre. Fokaliza, fokaliza. Nu ka ta yongu é mintirozu. Pamodi algen oki móre, el ta pô txon sin. Má se spritu, se alma, se ta dipende di kuza ki el faze. Se el faze mariadu, el ta ba pa infernu. I se el faze dretu, el ta ba pa glória, la undi Nhordes ta sta. Bu intende? I óki el ba na infernu, di kuza kuza ki el faze, ta dipende di kuza ki el faze. Se el faze kuza mariadu, Satanás ta pô dentu kalderon ku kel ganxu di ses bóka. Ta txufunga-l, ta faze-l un sopa. Disfokaliza. Bu intende kuzê N ta fla-u? I se ba la séu, ke bai ke faze kuza dretu, el ta fika la di Nhordes. Fokaliza. Bu intende? É kel-la ki Muitu é ben. pa Pur isu tanbê ki txuba ka ta txoi pamodi Nhordes ta nbala kes disgrasadu riba la. Muitu ben. Bom dia, boa tardi pa tudu pesoas ki sta na kaza. Nu sta li sima fla nhos pa rádiu 2 pensadores. Li nu teni Ka ta poi, nhu ka ta poi, i li nu teni Ka ta yongu. Ka ta yongu. Li nu teni Dimoniu. Pa faze intermediáriu entri es 2 pensamentu. Pa tudu la na kaza pode ten un konsiénsia di kuzê ki nu ta papia li. I gósi nu ten papia di un asuntu mutu inportanti. Fokaliza! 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 Gósi nu ten fala di txuba. Di undi ki ta ben? I kuzê ki é txuba? Pamodi ki ta ben? Pamodi ki ta ben? Kuzê ki é txuba? Nhos é buru tanbê, mos. Nton, já ki nos é buru, li nu tene nhu Ka ta poi. E ta fala di kuzê ki é txuba. Munta algen na Di undi ta sidadi. ben? I es tene pis na skola, nada ki. Mi ka meste skola pa N fla kuzê di undi txuba ta ben. Ora, munta algen ta fla ma txuba mi di nuvens ki ta ben. Mintira ki N ta konta! Nhos ka sabe ma Nhordes é más grandi ki tudu ki tudu ómi di mundu? Mi ta sta na séu. Nton, ma ka toma banhu? Kel agu ta dixi pa baxu. El ta toma banhu? Ma ka toma banhu. El ta toma banhu? I yo ke toma banhu, kel agu ta ben. Na txuba i agu di Deus toma banhu, txuba. El ta sama. Ok, dja nu obi se opinion di mo ki ta orijina txuba, nu ta fika li ku katayongu gosi, katayongu. Pamodi undi ki txuba ta ben? Nau, Nhu Deus é grandi mé. Uma tamanhu propi. Uma tamanhu, pur isu ke ten ki luma bandexona na kusinha. Ó ke laba losa, kel agu ke ta lansa ke tuba nho. Kel agu ke ta lansa, ó ke laba losa, ke xagua losa, kel agu ke ta lansa ke tuba nho. Ma bu ta laba losa. Para! Muitu ben, nu xinta, nu xinta, nu xinta. Fokaliza! Ami tanbe N ten un opinion aserka di kel-la, N ta da nha opinion desdi ja. Ami N ta atxa ma txuba é o ki Deus ta mixa. E ta mixa sima nos tudu, e ta mixa txuba ta da-m. Kel-la ki é soluson. Gosi bu ten fala e e di kuzê? Di alanpra, alanpra ku truvon. Alanpra ku truvon, nho. Alanpra? Sin. Kuzê? Nau, kuma ki foi truvon? Alanpra, Truvon. truvon, fala di truvon. Truvon é óra di no testa limpa bilon pa poi midju. Nton ka ta kóre bilon na txon si pa limpa, pa poi midju. Ta parse ki rabulisu, né? É kel-la ki é truvon go, es ta fla nau. Ma kel-la li é truvon. Mutu ben, ka ta yon ku ta da se opinion aserka di truvon. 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 Truvon, anhos sta dodu, nho Deus ta rola tanburu ki tanburu ta rola txon nha truvon. Sim, sinhor. Anho ka sabe kuse ki truvon. Nton nu fla da modu. Nho truvon é oras ki nho Deus ta pila funaná riba txon di seu la. Nho ki nho Deus ta po funaná riba, ta bada funaná ki nho ta xinti li dibaxu nho. Anho di tera tera nho ta sema nho Deus ma ta bada funaná. Ah, nu ka sabe? Muito ben. Ah. Aproxima, focaliza pa mi também ten nha opinião acerca kela, di kela. Ami ta atxa ma truvon, kel bruku bruku ki ta da, nos tudu nu ta da pidi. Nton ora ki Deus ta pidi, ta prrr, kel truvon ta ben. É kela ki é truvon. Ora ki Deus ta pidi, é si ta sigi kes la na casa. É si sin. N ta atxa ma di txuba es sta. Ka sta? Não, ten mas kuza di Si, di txuba es sta. Di txuba es sta. Ma exami ka ta ben nau. Exami ta da o ka ta da? Nau. Midju ta da o ka ta da? E ta kebra. Mesmu e kebra. Omi li. Nhu da konta ma es arma munti midju straga txon pamodi txuba dura di ben? Nhu? Sin. Straga bra? Sin. Ken ki kume? Ken ki. Dura ku ben pamodi noti nhu Deus ka faze di antis losa ka xuxa. Si Si ka sta una bani sta pun porku ta Si ben. losa suxaba e ta lababa e ta lansaba kel agu fora. Pur isu ki Ken txuba ka ta ben. toma banhu mos es ta pun porku e ka toma banhu. Dja txuba ka ben. Apocalisa! Sim, focaliza li. Aserka di txuba, nu ta atxa ma es sta suguru. N ta spera ma nhos intende na kaza. Muitu obrigadu pa pa nos pa nos telespetador ki manda es es pergunta. Nu ta agradese desdi ja. E di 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 Lika, muitu obrigadu di. Sim. Sta li, sta li, ya. Nhos kontinua ta manda nhos mensajen. Di txuba pode da un klima ki ta txeu. Ei, vamos! Vamos lá! Vamos! Ei, não, ka ta li baxu não. Não, ka ta boa. Bu ka ta boa Não, nton? ka ta boa. Ka ta boa não. Du boa omi. Não, ka ta boa. Mana ta korda pa pun lixu na korda li, sin ka ta boa. Ka ta boa. Não. Nhu ka ta boa nton? Não, kumpadri, ka ta boa. Kumpadri, ka ta boa. Ba ta korda na. E ka ta boa. Ba ta korda, kumpadri, bu mara na na spinhu, bu dan ta mara, bu ta ixi na korda. Ka ta boa nau. Nhu ka ta boa nton? Abo ki odja mortu. Omi, anho, baxu nhu ka ta boa. Altu nton, nte moli nton. Abo mas altu ki dan? Nhu ta fika la nton. Mas altu ki dan? Nau, mi ka ta boa nau, kumpadri. Ka ta. Credu! Ô nha mai! Omi, e ka ta boa nau. Kumpadri, ô kumpadri, pilha ta balansa ki sta ma ta kai. Umba! Umba, nhu boa! Pa N boa, kumpadri? Sin! Nau, N ka ta boa, el sta mutu, mutu, mutu altu. Não, se pa monta dixi. Kumba, alvin kal ki diferensa ku bo ku dixi? Não, dixi. N ta pega si, N ta djobe braku si, serpenti, N ta pui pis na bati, si, N ta djobe si, asi, asi. Dixi si. E odja? E odja. Si N ba algen moreba? Não, nhu boa. Não, N ka boa. Nhu gosta nhu oxi nton? Nau. Ó nu ka ta yomi. Nga ten galinha bo. Galinha. Ayan. Nha galinha ka ten ganda mara pe pa ngorda pa pa Páscoa. Pa Páscoa? Sim. Sa pripara galinha pa Páscoa? Pa Páscoa ta ben peixe ou galinha? Peixe. É peixe? Abo Páscoa é passa? Kel ki ta ben é festa? É festa. Cinza. Cinza é passa. Cuscuz com leite com mel é passa. Ora moleza. Oh, cinza é passa. Aí aí que agora não solo. Páscoa, Páscoa. Páscoa. Cinza em abril. Páscoa que é em abril. Cinza é em fevereiro. Já bote? Tempo carnaval passa tempo. Bom, cinza é passa. Cinza era dia 8. Cinza é passa. Páscoa que é mesmo? Doce é Páscoa. É Não. peixe da comida que acaba não. O que é Páscoa Não, que aquele peixe? que passa é de peixe. Gosto é. Gosta de carne, sim. Carne de galinha. Galinha. Galinha de terra, não? Galinha, Sim. galinha não, mano. Perro, cravas. Rapaz. Sim. Na na pra frente, na pra frente. Quem tá querendo? Quem é nosso? Eu gosto de funha, hein? Curibuiá. Peraí, peraí, peraí. Yeşil, yeşil, yeşil niye? Ixi, já tá morto. Xinti. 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 Cachorro tá mordeu, homem. Onde está? É galho, galho. Ei, ei, olha o que tá filmando. Filma aí. Ele é morto. Aquela. Dois. Mais uma galinha. Mais dois. Mais um, mais um. Mais dois, que vale. Dois galinhas de você, rapaz. Não, eu sei. Parte. Ya, ya, ya. Ya, jangan aqui. Bom, você ó. Pega ninguém que tá cansado. Amigo, ninguém tem que trazer um boi. Não fiz só? Pega. Onde? Não fiz só? Sim, na fichão. Ma. É galinha quente. Não, ele quente também tem bola beri. Se pôr na barriga, jadi que quente mas. Nem que nós mas. Sim. Não sei como acho. Claro. Zé. E ainda ficar ainda mais um. Mais um galinha para não pegar. Sim. Mas, então um corpo merco, mas tá cansado. Mas que bola pé. A mídia pega carrabeira. Pega carrabenta. Pega um pega ninguém tá cansado. Não. Cansado mas. Na hora que eu me. Cusa terra, terra, moço. E ainda que me for assim, que ele ouve terra. Terbeiro. Anos, anos ki ben di Fransa dja nu ka sta mutu kustumadu ku toka linha genti dianti. La nu toka linha genti dianti ma na alkatron. Dentu kobon li ka ta toka linha genti dianti no. So pinedu, nu ka ta oi di. Ah, la la Fransa ten so na alkatron. Sin, la alkatron ma ki sta kore go. No, la nu ta pega galinha ma galinha na alkatron. Ma ki sta kore go. Na alkatron. Ma ki sta kore. Ma ki sta kore. É, é ma é ma ku toka dianti ki sta kore. Ih, sta kore na forsa, ba na forsa. É, ta dipende, so na un velosidadi mais ou menos, es ta bai mais ou menos tanbe. Galinha fla mi sta dibinha anti anti pegas. Ah, ya, pur isu ki kel ora galinha kore anti anti odjan. É? Não, amiga, anti pega, anti toka dianti, pega bel. Sim, claro, não, djo kumel papi. Na Fransa, si ki ta linpadu neta. Nau, é ku spinhu. Ku spinhu ta identifika galinha. Galinha dja N ta oja-l ma é na ku spinhu ki N ta oja galinha. Ah, na ku spinhu. Então sta bom então. A mim dja N ka meste ku neta. Mi N ta ba delu, N ta moe, N ta mete na odju, N ta dja sta. Galinha N ta oja más faxi. Ta ntende? Djei, djei ki ta parti kantu. É munti parti. É parti 2 nu sta nel. Nu sta na gravason pa parti 2. Na, alvês ki es fala balda, nu ka ta da. Nha mãe, si nu ta dan lenha, má kol ki la go. Bu kai? Ta ta djuda-l propi. Dona la ka sta kansadu. Dona el nu ta pidi lenha pa. Eh, dja ben más un. Pidi, pidi. Dan lenha, dan lenha ma kol la. Diferenti Dan lenha, dan lenha la bu kasa. Di marito. Oh, na wege Mundia. Mundo de hoje em dia flama, mundo que um dia enfrenta, mas mundo que me pega, mundo tormenta laços. Mundo de hoje em dia flama, mundo que um dia enfrenta, mas mundo que me pega, mundo tormenta laços. Tempo passa, tempo passa, xixa, deixa mal, fazer tempo algo mareado, o enganar fala, não acredita na falsos que já conta mentira, aqueles amigos perto de aponta de mira. Sigo o falso caminho, encaro caro inimigo, a minha vida é um ninho, tipo bomba sem asa. Abre olho para falso, em homem tento ultrapassa. Governo, políticos, ainda mais população. Quem que crê vive normal, por favor, ouvi a som. Cata de xoxa, pão ouvido. Quem que crê tudo normal, é triste hoje. A mão podia fazer outra além de que ela. Sentimentos que mentia, mim deixa-lhe para lá. Em vez de trapa, flá. Mundo de hoje em dia, flama. Mundo que um dia enfrenta. Mas mundo que me pega. Mundo tormenta laços. Mundo de hoje em dia, flama. Mundo que um dia enfrenta. Mas mundo que me pega. Mundo tormenta laços. Mundo se tormenta laços. Olha, ela está pisando, pá. Contra aquele fracasso. Olha, ela pode pisar. Aquele que é mais melhor se Nunca for, carregar tem mais visão de pisar. escolhe, é te Mas na não é mão. cansa, está pisado. É? Não, eu canso. Não. Kumar, bu cansa? Sim, cansa. O caminho que eu carrego, eu esqueço. Ô, nha mãe. Eu carrego. Onde? E compadre, me entendendo gosta. Tremenda. Mas que nunca tem. Não, compadre, lenha Mas, verde. mas que nunca tem. Lenha verde. Verde. A mim que eu carrego. A mim esquece. Compadre, boa. A única que eu vive. Eu sei caminho que abre o caminho. Me tratou para outro caminho. Ah, por ah, por isso vai me conta. Ainda para conta. Que só vai aqui ainda para conta, nho. Obrigado. Aí eu cojo. Ô, Não é para conta. Ô, compadre. Obrigado, então. Mas, compadre, se tomar milha, fica mais direito. A boca toma. Bem, o banco tô nho ali então. O banco dele. Nunca tô nho ali. Vai, o cara tá morto ali. Nho tá nho, nho tá nho malobar. Eu sou da base próprio. Eu sou, Não, de meu, meu que você põe fica tudo na tebeu nho. Diabo. É assim, ó. Aquele. Nem um dia lá também, que pôr nem golinha, que mata uma linha no caminho. Uma hora ia bem em cima, que as. Sim, compadre. Nem não sei gol. Não sei golinha. Você quer não sei que ia, ok? Você quer ir, mano? Você quer não ir assim? Você quer nós? Sim. Você quer nós? Olha quem gol. Liga mi gol. Mi kuma ke banho ka sinti. Eh, mo gol. Eh, anho ka sinti. Mo nyo le ya atrás lá. Oh, nha mãe. Sim. Mo credo. Deve lu. Eh, eh. Contente. Go nha mãe só na. Ya. Sim. Dia não cansa. Oh, nho, nho, não é, não é, não é. Não é, não é, não é, não deixa mulheres Confia na boa opinião, controla boa emoção. A escuta tem noção, cópia só coisas bom. Conforta com umas bom, cabo job só para troco. Cabo mágoa coração, botem de verde decisão. Sem precipitação, cana para ser perdição. Que ela meca solução, corpo lá na exposição. Alguém tem que ter noção, vira costa para ilusão. Boa resposta é muito bom. Yep. Aí, não sinta ali, Yep. Eu A mim mesmo. tô luia começo. Esse cara agora. Lava roupa. Adu. Deu bateu aí, mãe. Anho que tem mi wat. Pare. Anho roba sus, ni tem turno ninho. Roba di bunga tabat. Ni kata ele. Eh. Anho si kita bati masof. Compadre. Anho, ei. Vai ni bat, vai ni bat. Não. Ni bat yon. Não. Tambah tambah. Ó, tá bem. Apa kata bati não, homem. Tá bem sim, compadre. Qual que deu o tiro? Mostra aí, que tá batendo. Mostra. Manda um que está ali. Manda um. Bota uma pizza. Agora chama tosse. Que negócio esse? Tá sobre tosse. Tosse. Tosse, ó. Não, patrão, esse patrão, esse, esse, esse. Esse, esse. E ele mandioca com. Olha, mãe, mandioca com cabalinha. Crazy. Yo, B. Listen me. Instrumental, yo. Original. I do free song of the music. I always follow my dream, God. I feel lost far away from you. If you love me, I love you too. Believe in me, I make everything that you want be. I feel very only you to see. Make your style, I make it mine. This is a me, G, yo, I am fine, huh? Every day I see to you, man. Every day I. Gafanho. Mano, e quem que infla é aquele? Eh, eu tô não quero estar, né? Nunca fly não. Não. Me contar muita mentira para morrer. Meu filho não tem escola. Tem escola em mim. Não. Desbés bem, as vezes que tem excusa de que quem infla quer. Não. Bem flá. E tem se pedaço. Não tem pedaço também. Anho não tem um pedaço. Mas para, nós temos dúvida, não tem dúvida acerca de muito custo. Não sei. Tá parecendo um homem inteligente, rapaz. Não, é minha. Não. Merda, peraí, vem de baixo. Carinhoso que é mais inteligente? Ele tem que escola de antiguidade. Não sei que usa antiguidade, mote. Esse coisa é só reduzido. A minha escola é moderna, escola moderna. A minha escola é coisa atualizado. Ela está desatualizado. Não, esse então. Mais ou menos. É que é muito bem citado. Vamos, esse tempo, quando era mais a sério. Gosta que é sério, mas. Nunca nunca fazer intervenção, não. Nunca se fazer intervenção. Tu quer? Sai de longe. Não. Não, tu não nada. Gosta que era seu treino. Mas ali entre dois pensadores. Dois pensadores. Para já não tu começa a saber, mas que é seu nome? Senhor, nome do senhor é Mati? Meu nome é Marcimiano. Marcimiano. Sim. Nhu, essa fala só nhu. Marsimianu. Ah, Nhu Marsimianu. Nhu Marsimianu. Muito bem, Nhu Marsimianu. Seja bem-vindo a nosso programa. Sim, pessoal lá na casa. E gosto de apresentar nosso outro convidado que nos conhece muito bem. Tenho certeza que nos conhece hoje tem um traje novo. Sim. Está ali no nosso programa para rapaz levar os conhecimento lá na casa. Mas antes de saber o nome do senhor, para de casa, quem olhava nho, Sim. não passa da sair. Claro. Sim. A minha nome é Marcimiano. Depois, tratando bem. Para, nho, se calhar nho que é Marcimiano, então para já. A mim é Nhu Marsimiano. Ah. Anton a boi é Marsimiano. Ah, boi só Marcimiano. Marcimiano. Ele é Nhu Marcimiano. Nhu Marcimiano. Então ele é mais importante que nho. Não, é que é Nhu. Ah. E Se que você então? Se o traque é Nhu. Fica Marcimiano. Mas aquele Nhu tá por mais Não, importante. Nhu é ele que põe. Não. Que põe Nhu. E que os gente que está xinta para ouvir. Ah, a boi alguém tá xinta pô, viu? A mim, Sim. na zona onde está, é mim que tá manda. Nhu que tá manda. Mim que tá Ah, manda. nhu é Nhu então. A mim que é Nhu. Ah, nhu nhu um de nhu abo abo então, abo, abo é bo. Abo é que nhu. A mim é Marcimiano. Cran, cran, Marcimiano. Então nhu nhu que tá manda, abo que tá manda na zona. Lá que ainda manda. Não começa com Não começa com agora. Ok, corta. Essa foi a pista. Sim, não, é sim, sim, senhor, é mori. Cai, sim, é sim, Mas nhu Nunca sei que Não, não, não. Não, mili, hã? Líquida mais de mim, não gosto nem de gravata, não gosto nem. Não, nunca sei, a mili tá, ok, rapaz, um curso é certo. A mim, na minha zona, não tem ninguém que atreve a falar Marsimiano. Não, Marsimiano. Não, Pamodi, cataflã. Pamodi. Ah, ok. É Nhu. Ah, rapaz, e te pedi licença antes de não continuar nosso programa. E não estou assim, eu só troca lugar. Eu estou xinta para ali, estou xinta para ali. A troca lugar. Pamodi. A troca, eu estou xinta para ali, estou xinta para ali. Sim, também. Ah. Leva uma amiga de gravata. Pamodi. Ele mais importante que mim, não lugar? Não, uma amiga de Não, eu gravata. tenho que xinta para ali, ele está xinta ali. Esta troca. Ante, ante. Não, gata, bueno. Não, não, não. Não, gata, bueno. Bom. A mim. Não, nós temos que trocar de lugar. Não. Ali é lugar, ali é lugar para alguém mais, mais, Mas que você. Mais importante. não, para alguém que xinta, não é? Ah, ali, outro ali que tem que xinta aqui lá. Sim. Ah, menos importante isso aí. Não. É que sim, que já. Nós troca, nós troca agora. Não, menos importante. A boi menos importante. Não, é que sim também não. A mim mais importante tem que ser na lado direito. Claro. Pamodi, ó. Então aí, pamodi, a mim. A outra está na lado esquerdo. Tá do lado direito. Mais importante. Sou endurino. Sim, ok. Não tem continuo nosso programa desde já. Já não sabe como que se chama Marcimiano, que outro chama Nhu Marcimiano. E esse está de acordo. Ele é Nhu, para morrer ele é mais importante. Isso é que assim. Sim. Sim, sim. A mim, mas me também, pamodi, a mim, ainda mais importante. Ok, já não hoje é para morrer que é Marcimiano, que ele é Nhu Marcimiano. Vai vendo que está deixando fazer trabalho. Não, não você. Então espera, mas quando chega nos conclusão, né? De nos conversa de hoje em dia. Sim. Sim. Bom, e não tem uma dúvida acerca de uma escusa, que lá na casa, tinha alguém Sim. manda carta, tá falando sem dúvida, já um traz ali para não discute. Não está conseguindo responder? Claro. claro. Será que ele está conseguindo? Ele nunca sabe. A mim não tá falando, com certeza. Tá falando, tá falando, tá falando. Não está conseguindo. Sim, tá. Bom, então, não está pronto para responder qualquer pergunta? Qualquer pergunta, senhor. Ah, ok. E não, não está pronto para responder qualquer pergunta? Que é minha especialidade, minha área. Ah, ok. Então, sendo assim, não estou assim, não está para mais alto, que é para não ter melhor captação Sim, claro. lá na caça. Melhor. Sim, para modo é ali. Terra Terra online, para tudo nós que está lá na casa, não espera, mas não tá conseguir conciliar tudo nós. E se nós tiver qualquer dúvida acerca de qualquer assunto, nós escreve um carta, nós manda para nós, para nosso programa, não te responde nós ele. Ka simé? AJBoss, 2 O, 2 S, arroba hotmail ou gmail, kel ki nhos kre, nhos ta manda, nu tene li sempri ku nos konvidadus spesiais pa risponde nhos kada pergunta. Li é Marsimianu, li é Nhu Marsimianu. Marsimianu. Nton, primeru pergunta ki N ta lansa pa nhos rapaz é si nhos ta konsigi risponde aserka di un kuza ki sta txeu ta faladu nu mundu di oji en dia. Aserka di kes katrastirfoli, kes katrastifoli, É ka kastatrifoli, é katastrofe. É nho ki ta dizeba ki ta fladu pa nho? Nau, ka dipende mau ki nho ta fla. Si nho ka fla katastrofi, nho ta fla tanbe. Ah, ok. Ou é katrastifori, ou é katrastifori, mas kontu sinhor, ou é katrastafori, kuma kel sinhor li fla. Nu ta spera ma di nhos ta ser igual ku di nos ô ma nhos ta intende kuzê ki nu krê fla. Nton, pra já, nu ta kumesa pa kel sinhor li ki é Nhu, ka simé? Se nómi Nhu Grandi. É Nhu, se Nhu ku N grandi ô ku ka se ku C. Nhu ta responde-m pamodi ki kes katrástifu natural sa ta surji oji en dia, sin. Primeru lugar pamodi ómi di gosi runhu. Sin. Sin. Nhu kontinua. Ómi di gosi ka ta rispeta anbienti, ka ta rispeta natureza. Es krê dizafia natureza. Você entende o que eu tô falando? Ok, nu ta pasa pa nos otu konvidadu ki sta li pa da se opinion aserka di es des asuntu di oji ki nu traze li, ki é katastrofi. Katastrofi. Ah, ok, katastrofi na voz di sinhor, né? I nhu, el é ka nhu, é bu. Nton, será ki nhu ta konsigi responde-m? Nhu sta di akordu primeramenti ku nhu? Nau. Nhu Marsimianu? Ah, sinhor Marsimianu. Mais ou menos. Ah, ok. É ka fla mutu dretu nau. Ah. Pamodi riba di mundu li, ONU Fase mariadu nu ka fase kel katastrofi el ta ben di kualker manera nho pamodi el ta ben la di baxu La di baxu la di baxu La di baxu sin sin El ta ben la di baxu el ta ben la di baxu É kuzê kes katastrofi sin kes katastrofi Nton muitu ben dja nu sabe orijen desdi ja di kes katastrofi di undi ki ta ben pra ja gosi nu ten pasa ta fla kal kes konsikuensia ne di kes katastrofi nu ta kumesa pa nhu ne nhu kuze ki kal ki konsikuensia ora ki ten kes katastrofi nu tenta fla di un voz altu pa nos populason sin pa es obi ka kes konsikuensia sin. Consequência tem, ó que tem catástrofe. Sim. O mesmo lugar que ta mora sima troça. Ó que tem um deslizamento de terra. Sim. Pode fla um zona aí. É casa aí. É nha eu não tenho limaras para lá para secar bem na tia. Mo. É. Casa, casas resta acaba mangue. Sim, sim. Já cá dixe, já cá dixe eu acho. Nah, já mora para muito, muito que já mora. Outro só dentro La ma ntudjadu pa dis ntudjadu pa txadu ma kela kela N fla yo N fla pa ba pa melhor dexa la. Ok muito bem senhor Sim. Dja nu obi aserka di pa parti di nhu nhu Marciniano kuzê ki é konsikuensia di es katastrofi gosi nu ta pasa pa li pa Marcimiano simplis Marcimiano bu Marcimiano Sim. pa rispondi aserka di es konsikuensia Klaru ta rispondi. Nhu ta konkorda ku el la primeru di tudu Nau. Nau. Nhu ka ta konkorda? Nau. Nton nhu fla pa nho Em kuzê ki é kes primeru lugar. konsikuensia. Em primeru lugar, Sim. kes katastrofi na Cabo Verde kustuma kontise kes. Mo. Kes ki tera ta ratxa, ka kes? É kes, é kes mais ou menos É kes. mais ou menos. É pamodi kes imigranti ki ta ben di Fransa li, es ka ta ben ku dinheru nho. Nau. Nau, nho, kuzê, prugrama inpurtanti, si nho sai ku kes trosa li la na kaza, talvês es ta dexa di kridita na nho, es ta pasa ta kridita na nhu Marsimianu, pamodi kes brinkadera li ka ta pasa li na nos tera online, tera, tera. Será ki nho ta konsigi ser más sinseru i pa nho fala di konsikuensia, nau di kauza, pabia konsikuensia, sinhor? Sin. Konsikuensia. El é konsikuensia? Sin, kes konsikuensia, kes ki ta ben dipôs. Di kes kusa. Nau, e ta ben antis. Konsikuensia antis? Sin. Ah. É bo dja munhel é buru. É buru? Nhu lembra kel é buru? Nau, ka buru nau. É ka buru. Pamodi e nhu ka spertu nau. Anho, ami é spertu. Skola di un bes ka bali. Anho ka spertu nau. Es es ka atualizadu. Konsikuensia ta ben antis. Ka bu be buru. É ka buru mos. Abo nho, nho modi ki Nton nhu pa ta nho fla? konsikuensia ta ben antis, ne? Konsikuensia ta ben antis. I pa el ta ben dipôs. Pamodi kes kuza. Ok, la na kaza nu ta dexa nhos ku sinplis un es sinplis pergunta ki fika li, Konsikuensia ta ben antis ô dipôs? Kel-li ta fika pa nhos responde la na kasa, nhos manda mensajen aserka disu. Ok, pra já nu ta korta es asuntu. Korta. Korta, Jean. Aqui não tem evita. Você evita. Evita esse tem da vida assim. Bota não. Ah, cara, Ok. Cameraman, se tá conseguindo chegar mais perto de nós. Não tem que fazer a terceira parte desse programa. Desde já, não tá continua com o Nhu Marcimiano e Marcimiano, simplesmente Marcimiano. Anho apanhou pa ke ki nhu ta limpa ókus txeu si, senhor Marcimiano? Sin, e ta limpadu. Ah, ta limpadu. Sin, pamodi na Fransa é si ki nu ta limpa. Ah, anho nhu, abo, abo, bu ben di Fransa? Sin, pamodi na Fransa ka ta txomadu nhu. É so. É kel-la kes ki ta konprende. Na Fransa é so nomi, Marcimiano. Nton, Muitu ben. Nu ta da kontinuidadi li sin sima fla nhos. Tanbe mas un pergunta ki ben la di kaza pa bo ouvinti. Nomi N ka ta fla pamodi staba anonimu. Nu ta kontinua ta faze nos prugrama oji. Kel pergunta ki N ta lansa pa es gosi li tanbe pode ser ki la na kaza nhos ta diskuti enti nhos. Nho, nu sta nun prugrama sériu, ta da pa nho rispeta pesoa ki sta la na kasa, pamodi prugrama li sta ta ser vista pa tudu pesoa di mundu, pa tudu pesoa di mundu, purki es ba ta djobe tras di la, ba ta obi kes pesoa si sta la. Sin, la na kasa nho fla. Sin, kes pesoa la na kaza. Ke dentu kasa la. Sin, kes pesoa la na kasa la, es ten ki. Ke la na kasa, sinhor. Es sta la na kasa. Nu bai. Ok. Próxima pergunta, próxima dúvida di nos ouvintes, né? Di nos telespectadores. É acerca di modi ki es, modi ki surji mundu, modi ki mundu surji, modi ki es Mundu surji, mo ki mundu é formadu, pamodi ki é si? Kel la na kaza nos ouvinti kre sabe, nos telespectadores, es kre sabe y nos djuntu ku nos dos Ami é nhu, mi ka ten resposta inda ta. Djuntu ku nhu Marsimianu y Marsimianu, simplesmenti Marsimianu, es ta tenta responde. Nu ta kumesa ku nhu, komu el é nhu. Sim. E sim, pa nho, pamodi, modi ki surji mundu e pamodi ki formadu mundu e pamodi ki é si? Pamodi ki ka di otu manera? Nton ka ten skola nton. Mundu. Sim. Formadu. Bu sabi mo ki, mo ki mundu forma? Nau. Di un pikenu kuza so. Un grandi bola ta fladu Big Bang. Bola Big Bang. Big Bang. Nton, nton kel bóla Nton sima ki mexe la, el spludi Nton di ki el spludi, ki el spludi Sai kantu ku pedasus pa li pa la Bu ntende kuzê ki N ta fla-u? É kel ki N fla é kel É kel-la Sim. Ki mundu forma. Nau. Muitu ben! Dja nu sabe aserka di risposta di nhu Marsimianu. Nu ta pidi más un bes pa nos pa nos entrevistadu fala más altu ke pa la na kaza obidu más dretu. Klaru. Ka simé? Sim. Talvês gosi nu ta pasa pa sinhor Marsimianu, sinplismenti Marsimianu, pa risponde-nu es kiston, Modi ki mundu surji? Pamodi ki é si? I será ki ka podia ser di otu forma? Nau. Mundu é un mundu, un mundu sô. Antis el tinha un otu mundu. Pur isu ki el ben mundu li ben forma di un otu mundu. Na kel otu mundu, ki kel mundu li ben forma un otu mundu. N ka sabe ma mi N fika un koxi konfuzu, ma N ta spera ma la na kasa nhos so intilijenti i nhos ta. Trata pa nhos diskuti u ki ki nos intrivistadu li fla aserka di mundu, ma é mundu ki surji através di otu mundu ki des mundu, ki talvês na prósimu mundu é mundu ki surji des mundu. Nhos intendi? Ok, N ta spera ma sin. Ma axu ki nos nhu sta muitu diskordadu ku es es risposta di Marsimianu, sinplismenti Marsimianu. Nton el ta difende si kauza otra bes nu. Mundu. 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 Bu fla ma mundu ben. Di un otu mundu. Lotu mundu. Sin. Abo nton kel dize nton ki antis di kel lotu mundu tinha nton otu mundu. Tinha un otu mundu. Sin. Pamodi? Pamodi? Modi na kel otu mundu eras os mundinhus ki staba la. Di kes mundinhus dentru di kurinor. Bom, pessoal lá na casa, nho é programa de ser interessante. E Marcimiano, simplesmente Marcimiano, está leva só na brincadeira. Não te deixa lá na casa, nho está acaba para discutir esse assunto, nho manda para AJ Boss. 2O 2S, arroba hotmail ou gmail. Não te responde nho essa questão. PJ RDC na escola também. Muito obrigado e muito continua com o próximo. Não. Hoje é aquele dia que me encorda pensando no herói Cabral. Em que sabe história, é uma história desse próprio canal. Hoje é aquele dia que me encorda com o espírito pa independência. Em que sabe ideias, ideias, nada de violência. Põe em prática plano 5 de julho, uma homenagem a nosso próprio herói. Um cria um livro, um marca desse lutador naquele jogo de Aitoi. É bom que na escola tenham disciplina, estudo nosso herói Cabral. Um crê conhecimento, nunca crê nada de mal. Levanta a mão, não grita, é liberdade pra terra. Levanta a mão, abre o olho, não põe de lado esquerda. Levanta a mão, não grita, é liberdade pra terra. Levanta a mão, abre o olho, não põe de lado esquerda. 12 de setembro, nosso herói teve luz. Obrigado tudo alguém sofre já recupera graças a Senhor Jesus. Deus abençoe presos políticos. Foi na 21 de janeiro de 73, campo concentração cela, preso político. Papel trazia uma notícia muito crítico. Choro, lágrima nessa, afeta-se muito menos nossa população em geral que xinte. Amor que todo dia na TV tá passa Beyoncé, Jay-Z, Rihanna. Tanta por se levanta, mono grita liberdade de lobo. Levanta, mono grita, é liberdade pra terra. Levanta, mão, abre o olho, não põe de lado esquerda. Levanta, mono grita, é liberdade pra terra. Levanta, mão, abre o olho, não põe de lado esquerda. Pedro Martins, única sete elemento, direção, frente ampla de libertação. Foi criado depois de 25 de abril para dar conhecimento ao nosso próprio povo com as ideias de independência nacional. Aquele vitória liberto de BGC era nos único soro de conquista liberdade emocional. Cabral que passava tudo quanto Cabo Verde pôde sofrimento de si próprio povo pessoalmente. Motivo de coragem na luta contra a dominação portuguesa. Eu mereço uma homenagem. Levanta a mão, não grita, é liberdade pra terra. Levanta a mão, abre o olho, não põe de lado esquerda. Levanta a mão, não grita, é liberdade pra terra. Levanta a mão, abre o olho, não põe de lado esquerda. Quem que valoriza a obra, nós Cabral, que faz para nós. Homens que sabem de curso. Quem que Pensadores. valoriza a Rei de pensadores, homens que sabem, que sei que sabe, que tá fácil para saber. Bíblicos. Diplomatas sem diploma. Deputados, caranhanhares. Primeiro-ministro sem cargo. E ma o kre bu faze me, fari bo. Padri, padri ma, padri sen altar. Saserdoti ma, sen batina. Pusor ma, pusor sen alunus. Nau, ka alunus, alunus sta la, ta spera pa nhos alunus. Sim, klaru. Nho ki tal nu ba da un paseiu a nos zona si? Pamodi pa nu odja mo ki situason sta na nos zona. Sim, sim, ka ten problema, ka ten problema. Ka ten problema no? Pamodi mi dja rapara nho, ma minis di oji en dia ka kre studa nho. Nau! Nho ka ten mintira mi nau. Mi ten un fidju matxu la, so kanser ki ta da-m. So kanser? Ya, mi propi otora. N ta kre fla ma minis tanbe N ka sabe Es kes femia so omi ke sta djobe na skola. Kes omi so femia. Na pra já N ta kre faze Nu txoma un jovem li, jovem ali se faz favor. Demora, Tudo bom? Tudo bom, corpo. Tudo direto? Demora, irmão. Família na casa? Tudo nada que bule, graças a Sim, Deus. bu nome, bu nome pa nu. Minha nome é Egídio. Sim, nu sta, nu sta num emissão direto Yeah. ki ta bai pa tudo mundo. Tudo mundo, claro. Angola, África, Yeah. Portugal, Europa, Hum. sim, Brasil, Estados Unidos, Ok, credo. França, Eu me queria ter xingar conta, quero, mas me crença no alfabeto. tudo. Agora nu sta li ta fazer um pequeno entrevistamento Yeah. pa nu fala a situação mo ki sta na zona. Yeah, yeah, tranquilo. Sim, es anos agora? Es anos agora, mais ou menos. Será para te putir um bocadinho, Zé? Sim. Será para te putir um bocadinho? Sim, agora dá para comer? Dá para comer sim. Mas, nho, nho, Dá para comer, dá para... Não, me vai sim. Nho sala? Dá para... Claro, mo. Me tem que estar para sementeira, mo. Sim, que ele é Dá meu pra colega, comer, que ele meu colega. Mo que é esse nome? Nho bem. Nicolau. Não, Nicolau, nho bem. Nho bem? Ah, nho mo que nho me não vou. Ah, nho bem, nho bem para lá. Ah, já. Nho bem para lá. É nho mo. Sim, ele também tem coisa para perguntar. Ah, já. Que tem problema, não responde tudo. Abo, mo ku taxa de que os estudantes está subir ali. Bom, taxa uma escola que já tem também que por isso, é? Só comi papa com leite que terá, é? E que também, tá comi só papa com leite e anca se morre, mas que mamata para pegar na casa. É o problema, go. E que cada resultado, hein? Cada resultado. Cada resultado? Não. É que também muito meta escola também fez trivimento, é? É que ele é brabo. É que também. Também tá escola, depois de para corta três de homem. Sou prima, que as coisas que que se que esse tempo que nós era jovem, é? Ok, ok, ok. Nho Pingo, né? Nho Pingo, muito obrigado pela Ok. entrevista. Muito obrigado. ah. E da família na casa. Yeah, ok. Foi um prazer, foi um prazer com o show. Sim, obrigado. Obrigado, foi um prazer com o show também. Continua a nossa Yeah, ok. caminhada. Obrigado. Muito obrigado. Yeah, ok, tchau. Sim. Boa viagem. Oh, sim. Sim, não sabe, repara. Jovem, te apanha bem fazendo entre. Põe um favor, sim, não sabe fazer um inquérito ali, por favor. Pode bem. Tá falando o nome. Como que chama? A minha nome é já. Prazer já. Prazer. Nhu bem. Nhu bem. Ô família na casa. Aí lá, acabou acabou. Acabou acabou mo que está não. Tudo direito. Ah, você vai comigo? Não tô comendo chibeta. Credo, choco. Só com isso. Não, mano, eu te peço pra chupa, mano. Põe no gato aí. Ah? Põe no gato aí. Nada para arriba. Faz o que você. E 10 razões expediente. 10 razões expediente. Ah, vou falar uma, tem um limar para casa lá. Vou te criar porco que você. É, porco, galinha, pomba, pintão. Você cria tudo? É, boa essa. Ixi, a agricultura está onde vai? Tudo direito. Buba sementeira, está? É, se mais sementeira. É, não deu, cara? Deu, mas fica 4 anos. O deu, cara? É. Tá bom, então, as águas, não cara, então? As águas, mais água. E boa manda, sabe? É, se mais manda. Mo que mandar, sabe? É tudo nice. Sabe, milho verde? Verde, sim. Vou comer próprio? É, sim, come. Mo come um gulho. Ixi. A boa tu que tu pratica? Que tu pratica natação, que liga lá? É. Um dia me apanha onde? Vamos subir na altura. Ah, via Maria. Vou aí? É, sim, vai. Credo, tu pratica desporto? É, vou reza. A boa tu pisca também? Sim, da pisca. Conta uma história, um pescadeiro que faz. Que um dia me pega peixe, se chance. Um grande que me bota linha. Nho? Um pega pé de chinelo. Ixi. Bucal? É, sem calça. Vou, vou no gato e vazar por cima. Ok. Bem. Bom, lá na casa nós ouve mensagem, nós fica atento, né? Kada sena dja N odja ma é un novidadi Ta traze Téra Téra online pa nhos Ka simé nhos ki sta la N ta spera ma nhos sta sénpri online pa nos I sénpri nhos ta obi nos vós óra ki ta pasa Ka simé nu sta li sénpri ta responde kistons ki nhos ta manda la di kaza Nhos nhos inventa kistons i kel-li é asuntus ki é pa nhos diskuti la na skóla ku nhos prusoris Pamodi li nu tene sô pensadoris ki ta pensa i ta pensa própi N ka sai si rapás tene algun mensaji Marsimianu i nhu Marsimianu pa da nhos la na kaza. Sin. Ami kómu mi é nhu Marsimianu, ami N ten spósta pa tudu. Si bu meste, kontakta-m. Odja-m la online. Ami kómu mi Marsimianu, é ke ke ka fla ki N ta fla. Óki roka, nhos ta punta-m, N ta fla nhos. Nton dja nhos obi kuzê ki nos Entrevistadus fla, Nos, ómis di kultura, ómis di konbérsu, ómis di stória, ómis ki sabe ta faze livru, ta konta pa nhos la na kasa pa sabe tudu nobidadi ki sta pasa na téra. Oji nu diskuti temas inpurtanti, na prósimu sison nu ta diskuti otus tema. N ta spera ma la na kasa nu satisfaze nhos. Si pur kazu non, nhos manda otus kestons, nu sta li pa u ki der i vier. Terra Terra Online. Fika ku Deus. Sta ku nhos. Oji é kel dia ki mi nkorda pensandu na Herói Cabral N kre sabe stória ma stória des própi kanal Oji é kel dia ki mi nkorda ku ispíritu pa indipendénsia N kre sabe ideias, ideias, nada di violénsia Poi prátika planu 5 di julhu un omenájen a nos própi herói N kre un livru, un marka des lutador N ka kre jogu di aitoi É bon ki nos skola tinha un disiplina Studu nos eroi Cabral N kre konhisimentu, N ka kre nada di mal Labanta mo nu grita É liberdadi pa tera Labanta mo, abri odju Nu poi di ladu es gera Labanta mo nu grita É liberdadi pa tera Labanta mo, abri odju Nu poi di ladu es gera 12 di sitenbru nos eroi tevi un lus Obrigadu tudu algen N sufri dja rikupera grasas a Sinhor Jejus Deus abensuan prezu pulítikus Foi na 21 di janeru di 73 Kanpu konsentrason sela prezu pulítiku Papel traze un notísia mutu krítiku Txoru, lágrima nes afeta-s mutu menu nos populason en jeral ki xinti Pamó ki tudu dia na TV ta pasa Beyoncé, Jay-Z, Rihanna Ka ta parse labanta mo nu grita liberdadi di lobu Labanta mo nu grita é liberdadi pa tera Labanta mo, abri odju nu poi di ladu es gera Labanta mo nu grita é liberdadi pa tera Labanta mo, abri odju nu poi di ladu es gera Pedro Martins, un di kes 7 elementu direson Frenti Ampla di Libertason Foi kriadu dipôs di 25 di Abril Pa da konhisimentu a nos própi povu Uns ideias di indipendénsia nasional Kel vitória libertu di BGC Éra nos úniku sor di konkista liberdadi imusional Cabral ta pasaba tudu pontu Kabu Verdi odja sufrimentu di si própi povu pesoalmenti Motivu di korajen na luta kontra duminason Portuguesa E merese un omenajen Labanta mo nu grita É liberdadi pa tera Labanta mo, abri odju Nu poi di ladu es gera Labanta mo nu grita É liberdadi pa tera Labanta mo, abri odju Nu poi di ladu es gera Ten ki valoriza obra nos Cabral ki faze pa nos. Ómis ki sabe di kusa. Ten ki Pensadoris. valoriza Rei di pensadoris. Ómis ki sabe kuse ki es sabe ki ta fase pa sabe. Bíblicos. Diplomata sen diploma. Diputadus karanganhadus. Primeru ministru sen kargu. E mau kre bu faze mé, fadi bo. Padri, padri ma, padri sen altar. Saserdoti ma, sen batina. Pusor ma, pusor sen alunus. Nau, ka alunus, alunus sta la, ta spera pa nhos alunus. Sin, klaru. Eh, nho! Eletrisidadi, nho! Sin! Nho ta intende di eletrisidadi? Ami N ta intende di tudu, nho! Nho! Tudu kes kuza li! Nho é kapaz di fala sobri eletrisidadi Sin! pa pesoa la na kaza intende i sa sinti mo ki es ta trabadja ku eletrisidadi? Sin, klaru! Kes Maris informados. N ta informados ami N gosta di tudu. Nho, nhu kontinua nton nhu faze-s sabe kuzê ki é eletrisidadi. Eletrisidadi? Em primeru lugar, eletrisidadi ten ki ser uma kuza di stampa tampa. Tampa, pui stampa-l, ten ku kudadu. Kel-li, kel-li é tampa? Sin, é un tampa. Eletrisidadi. É kel-la ki eletrisidadi. Má, é ka kel-la nau. É óki N pô mô ki ta ben eletrisidadi. Ah, si bu ka poi mô ka ta ben. Óki ta pam! Kel-la ki eletrisidadi. Nho! Óki kabelu ta poi un dor na kabésa. É kel-la ki eletrisidadi. Nton, kóis. É ki kes feru li nau. É ki kes feru li nau. É o ki nhu pô mô li. Na undi? Na kel feru la. Nhu poi onde? É la ki eletrisidadi. La ki ta da. É la ki eletrisidadi. Sim. É kel-la ki eletrisidadi. Más o ménus é ki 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 krê fla nho ma é kel-la ki eletrisidadi. Kel-li é sério. Já capina, olha quem quer tem confusão. Sempre nada. Pensa neles como Algumas casas de lua De tarde Entre o rosto da tristeza Família de Israel, vai, agora. Já pode era calor. Não há brinca, não é? Vixe, vá, passa, palha, palha. Vocês são muito falar confiados. Que eu não tinha confiado. Eles bem tentam ali fazer teatro, né? Tomar a luz. Não para que eu consigo. Electroman 2. Pija, eles pensaram de liga para ponta. Pija, pija. O descarga. Eles pensaram de liga para ponta. Ouviu o descarga. Mamãe era desafio no bilhete para tudo. Essa é uma retela. É, pija. Ao printer. Há muita coisa. Ao printer. Aí nós está com vacinário, inventário, tem que vacinar o ninguém. Eletroman. Improviso. Electroman. Electroman. Sofia, é que é eletricidade. Sofria que elétrica. Ai, ai. Homem Aí elétrico. saiu muito de arriba assim.